Seto Lelo is an integral component of Seto culture. This traditional singing style has ancient roots and is heard at every major social gathering of the Seto community. Seto Lelo singing is heterophonic and mostly communal. Its lyrics follow particular poetic rules, but their composition depends on the occasion and the talent of the lead singer. The Seto are a small Finno-Ugric nation in the northeastern corner of Europe, with a population of roughly 13,000. Today, most Seto live in Estonia. Historically, though, their settlement area spread into the territory of the present Russian Federation. Et kui sa midagi näed, sa võid igas asjas laulud ette. Igast asjast laulud ette, jah. Kui vana sa olt, kui sa laulma naksud? 17 aastaga oli sõsalik tuli mehele ja noh, me oli Potski kõrval. Siis ütli Jose Liist. Ei olko siiski sulle mamakene. Seto Lelo accompanies the whole cycle of human life and reflects it. There are songs ranging from lullabies to laments, songs for daily farm work and out of joy. Aasta jooksul on neli paastu. Paastuaeg oli keelatud laulda. Ja nende laulusõnades ja kuskil mujalgi on see, tüdrukud harikud on laulnud, et palju kergem oleks, mis asja teha, ehted, kõrvale ei jätta, kõike muud, kõige hullem on selle puhul, et laulda ei tohi. What has made Seto culture so viable? One factor of endurance has probably been their relative isolation. The Seto have lived on the margin of both the Western and Eastern political and religious spheres of influence. They have claimed to live on the edge of two separate worlds. Their language is very close to the historically Protestant Estonians, but their faith is Eastern Orthodox. Vene õigeusk on natukene tolereerivam olnud sellise ürgsete usundite vastu. Ta on jätnud alles need vanad kombed, ta on lihtsalt kohandunud sellega ja nii ka setod jätsid alles oma kombed. Setod siia maani käivad oma esivanemate haudade peale, söövad seal. Seal ei ole mitte midagi pistmist sellel traditsioonil, sellel kombel õigeusuga. Samuti jäid alles setodel sellised pühad kohad, käiakse pühadel allikatel, aga seal on käinud ka õigeusu preester, need ära pühitsenud ja siis nad ongi. Nad on osa õigeusust ja osa endsest traditsioonist. The intertwined secular and religious lives give a remarkable quality to Seto culture. The church calendar cycle of Lent seasons and days of saints or festivals has divided the year into periods full of singing and times that are more silent. Singers who composed song lyrics were called sunoline, talented with words. Today they are honored as lauluime, mother of songs. Many singers and their songs are preserved in the memory of the community. Kulka seda seto.
punase pike lini keebitäja. Tuli üles hummu kulla põlmul pallel pito pääle. Tuli üles hummu kulla põlmul pallel pito pääle. Mida parem on see lauluema, mida parem on see eestütleja, seda pikemalt see kestab. Ja siis minnakse lihtsalt transsi ja lauldakse seda. Ja kes siis tahab seda kuulata? See ei ole kuulemiseks, see on laulmiseks. See on meditatsioon. Kui üksi laulad, siis on dialoog sinu ja maailma vahel. Aga kui laulad koos, siis tekib nagu arutelu. See on inimeste enda vaheline energiavahetus. Karjakõne korsi vakama küll veere tasa, marjakõne korsi vakka veere tasa. Naksi küll, naksi kodoma siis minema, naksi jälle, naksi kodu minema. Marja küle, marja kõne, ma küll oma maja. Marja jälle, marja kõne oma maja. Maal näiteks üks naabrinaine, tal oli midagi oli halvasti. Mina lähen Marjule ja siis kuulen üle põllu, et ta itkeb. Et see, mida sa mõtled, see ongi, me nimetame seda lauluks nemad. Ei ole kunagi seda niimoodi öelnud. Lihtsalt elad ja teed ja oled niimoodi. Paneks piri petsele, lõset omada. Sai miks iski Eestimaale, lõset omada. Sai iski Eestimaale, lõset omada. Seto culture was seriously threatened in the 20th century. The Republic of Estonia of 1918 that strove to establish national unity and the Stalinist period following World War II that banned the speaking of the Seto language caused a scornful attitude towards the Seto culture. Ma olin tol ajal koolmeister ja veel nii tähtsa koha peal ka nii õppala juhataja, kes pidi kaemat kool ikkale ja see rippapite. Et siis ega lasta lubatas vahe, kui Seto keel kõnelda. Nad pidid kirjakeele kõnelama. Lapsevanematele räägiti, et seda kultuur on paha ja lapsed ei jõua selle ajal elus edasi. Ja kõik need sellised jutud. Tolle ajal oli siin üks seto naiste leelokoor Obinitsas. Võrus oli ja on praegu ka Meramäel oli, aga noored ei laulnud. Since the 60s, the Lelo culture has mostly been maintained and passed down by Lelo choirs. These are the hubs of the Seto community and embody the Seto identity. As Seto gradually ceases to be a household language, children's choirs and Seto classes in school are essential in creating an environment of spoken Seto. Language skills are extremely important for the maintenance of Lelo. Minul on üldjuhul see kultuur suhteliselt isiklik ja ta annab mulle niisugust elujõudu ja tahtmist edasi minna ning tegutseda. Ja kui tõesti võtta nüüd niimoodi, et mitte esinemisega, vaid lihtsalt nii-öelda sõpradega koos laulmine, siis üldjuhul meil on niimoodi, et me laulame ringis. Sa näed iga inimese nägu, sa saad talle otsa vaadata ja temaga kontakteeruda. Ning kui siin tekib tõesti see tunne, et sa näed ka teised nii-öelda südamest ja mõnuga asja teevad, siis nagu endal tuleb ka selline jõud või nii-öelda vaim peale, et ta jää rohkem tahad ja tahad. Ma tunnen, et ma olen nagu õige koha peal. Teen õiget asja. Tunnen kohe, kuidas juured niimoodi siga olema sisse kasvad. Tunnen, et ma olen kindlalt paiga. Tuule viivind minema.